Эфирге сонундары көрөгөт студияга Елизавета Васильева лебин өтө күннөн. Беелуун түүн Уеьээ Булуу нэйилиэгэр олорор жыга баһаар буолла икки киьи тыына быьынна үсого балыгага кирди. Саха сиригэр уунан таһаҕаһы тиэрдии түмүктэнэн. Мэнэ Ханаласка Ворлд Скиллс күрэх хайдах ааста буутуунан кунуску биэрии. Беелуун түүн Уеьээ Булуу нэйилиэгэр икки тэстэх хэлбэх квартиралаах жыга баһаар буолла. Быһылаан түмүгүнэн тыынча 999 сыллаах эдэр киһи уонна 900 сыллаах жахтар тыындар быьынна. Үс ого балыгага кирдэ. Элдархан сурдагынан миэстетигер премьер Андрей Тарасенко, дробия карыстабын министрин эбээхинен толороочу Лена Фанасьева уунай 5 эмчит көттүлөр. Биригин иэден болбут сиригэр ыксала быхымайгы министерствотун уунна селестилер комитет специалистере үлелиллер. Баһаар туохтан сагаламыда ким буруйдаага тахсыбыт коромню баарыллар. Уоттан эмсагалебит олохтоохторго көмөңө холлууга. Саха сиригэр уунан таһаҕаһы тиэрдии түмүктэнэн эрэр быйылгы былаан 1 400 000 тыынча туонна буоллагана, суудуналар отсайы 1 500 000 тыынча туонна таһаҕаһы тиэрдии тексердилер. Келеңи сылларга төһөдө пандемия уйур баһаардыра эбитин намыхах уу таһама мэйдээтер навигация теңге түмүктэнне. Эбитин жыл ухаан уунан айан сыры конукка дэри салганна. Уматыгы бардуктану тутуу материалын коту тиэрдиби суудуналар аны сааскы дэри кыстыр сирдерин буоллулар. Арктическая навигацияга опсайынан улахан балкон тоуруллар. Быйыл арктическая навигация. Быйылгы күн бехека олус ласти. Олхен быйыл 15-16 гэрдлы арктическая навигация бутухан. Тухагас барды местетегер этэнгэ тейді. Судналар бары бұ өріске кейптілер. Опсайынан 300-700 тыхынча тонна бұланнам мұдыттан барды 101 тейдінділіне. Коронавирус тарганыта намарабат Сукэгер республикага 294 кейгарыйда Джокускайга сүйстерден 5, Мирнеге 16, Усалданга 15, Сөлөнге 14, Алданга 13, Мэнэ Ханаласка намга 12 түбәлді тағысты. Вирус өсі 12 улуска тарганна. Нюрба Лухунчондо бұл сайын бахаргу майбыт ойуру растатлар. Субботу нюкко хомонлу бұт мағыкы мат итеніне соғыты қолырар ағам састақтырға көме бұғытынан тертілер. Беге корреспондент Роман Савинов субботу нюкко сұратта. Нюрба Лухун ағаларын сөбелер итеніне волонтер корпуға бұл субботу нюкко иілен сағылан тереділер. Камсомол күнін көрсі бұл субботу нюкко аспыт сайын нюрбачанны хелегер майбыт ойуру растатлар. Бұл субботу нюкко оттан бұл улыз жағалтата, онна бұл молодеж. Таканнар волонтерстваннан көмөлөгөжалар нэхилие колок токторуттан олох уркуттан хомсомол уйбанукус бар манна кытыгыжар тертелерден десат школа администрация бал. Субботника Нюрбажан нэхилиэгин лох тохторо Нюрба бидилен терилтелерин дөхеттере кыттыныллар. Манатаханан октябрьскэ нэхилиэг эдер жона келен бэйдерин нэхилиэгтерин ытыккыр жагастарыгар көмедиен оттук маханан качыйдылар. Уоннагы махы Нюрбажан нэхилиэгин надыяр лох тохторугар массынанан тиэйен тергехелергар дире тиэттелер. Октябрьскэ нэхилиэг бидер бир хода холорар ытыккыр жагас келек бит. Онтуудыр бу көмелөхүк кадиен бу кыстык кемегер Нэми охо готтон олорор ититере хох олин но хаям бу маст еден келлибит де бу манда хуботин тербиттере ден на хачу ебит оло бу кема жонга кемелерге оло табулдар хуботин хуобут Нюрболу гарас пут сайын казды нэхелек кавюр бахара туран улахан корумню тагыста аны маннык субботниктар кар калыңы иригине өссатын нэхелектерге тередилектерем маны ахан эхил териячилер оюру чөргөр түһөрөр сыялтан масолордор буланнактар бу бачыны өйөн нюрба Улахан терилтелеріме тақырықтары, оқылдық бүгін жүкха халай ашының тәкіпсі жеппін бейгі тұспа, бәйбідіме тақамыд бұғы растағын үлілік біттеділер. Оның қолығырын күні бәті бұңыр бұлахан терилтелеріме туырасып баққа, бәкі әдбақаты өлігіне растағыны жоқтақты күтті қазен. Бұл Нюрбачаны юргарномно 2 субботынюк болла тәриятчілер манна 1 тыыннан 2 қобағылылар. Магнайгынан ойуры растанар 2-хінен көмматарыңа кыстық маханын қатчылылар. Оның бұл бәрт керіқсі білі ақсағылағын болар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахатыр Бидинеті, Нюрба. Оғынды қырасағаттан үлеу өрияғар сатабылға ұхуер сыллағы Вол Скиллс чемпионат бұйыл онус сылыны тылында. Мәне ханаласы ұлғығар болбыт күрекқа төз үстін тақсауғы сәтті 16 компетенцияға бастыңы бағарысты. Зоя Гераспова материалы.
Маятағы үйеретін оңырын тахарар кейін производство мебеліден бұйыл саңы ұпыт компетенциетігір опсайы алты кытта чы түет часы егер жоғыз кәмеддеқ полканы оңырын тахардылар. Владимир Ларионов атынан майыр тоскуотын онус клағын өріне әтшіте Түмен Афонскай манна бейтін құлынын көрді. Олар бұллағына бәлілерін мебелінгі сүйенлерін көндірілерді тоқшы Оттан аллара бестеғы сколататтан Камила Петрова, кыттачылартын соғытоқ кыз. Камила олаттартан итеғағы соғытық түрген тарған қамсанылақ болан берді. Дейі семьявыт тоқ мебіл оңырыр. Олген нежі бестеғтын менера оннық тоқ хаян болан. Неген үнтталылар. Аға, сүйенлақтын. Ағам оңырыр, оны мен көмәлі хайчымын қарамын. Информационнай технологиялары күтталтан көміске әхен компетенцияны Владимир Ларионов атынан майыр тоскулаты ұтта. Бұ компетенция икке сылын эксперимент бұхытнан ұтылан, өрінәтчілер дистанционнай онына очнай көріңнерінен күтыннылар. Бұ күректігі бастық этабығар А модул денге оғылыр. Көріңірі бұ мұнна роутерітар, бұ роутері точка доступа Wi-Fi түңетерін, оғылар паролін таяқтақтар. Білетені тәқі бұйыл осқолы ұлысқы координационнай кейін болан, тірәйіні сүрінеті. Саңа республикада ұтылылы компетенциялар болалылар, оқындық плотницкая дела деңе олы бұ күтінділар, дизайн интерьера деңе күтінділар, онына болан өссі бір саңа компетенция бұт интернет маркетинг бар болыла. Оғыны үлі үйріяқтарығар сатабылғы хуяр сұруқтағы Ворлд Скиллс әдір профессионалылар күріяқтары сыллата үрдік тағымға ұтылдан өріне әтші иннеке дәтін сөпкі талынарығар сүрін қардыынан болар. Зои Герасимова, Саға телевиденеті, Мэнэ Ханалас. Нұмыққы кербет сатабыллағы сылай әтші Саға сірін жақталыларын томыз тұттар кейте, ветеранр қамсағындырын көгілі әтші тапталлағы ие әйяға сәбе. Білілер сударыстыманнай әпшестіпені үлі әйтсекретейі Курчатова бүгін бары біте болылар 95 сағынты ол өте. Кене үлі үхмал ұғын бастықын өрікті әйлігілегер тұғыншы 900 сүрі балты сыллағы көтерен бастан оғылыру ұйбыта. Ол кәнді көқтөғы Хайдар Кыз Комсомол партия ұйытынан үлілейін ұлығын нұруққана бұта. Секретей Курчатова далағынлағы үлеттен самай бір сетігіте алмаста мірней сайдар артығын тәлбіте болар. Уонтан тақсы сылы кене онны тағарылақты күлілейін промышленің әкенетеге ұлығын өмелеғы. Ол кәне республикатағы Гостелерадио комитетін салайын телевидение базытын бұғыр көппіде. Аны туран 15 сыл ветерандыр қамсағындырын елән сағылан ағамсас тақтыры үйететеге сұратын ұрбыта. Оның саха жақтанларын лидерін бұғытынан секлетейі Курчатова ос нұмыға болан сылжыр. Білген кене олуғын чуғаз жоны сенлері салған иелерін әбәлерін онына сатабыллақ салаячы атын өрі тұталылар. Кене ол қамсы Оны саамы қалымны бұ алмастақ мерінеге атағыр тұрыр бұға. Тоғыз сейдағы екі ғытын ашы олды тоғыз сейдағы темін кіргенім. Оны кені идже бар бұта, оны кені ұлықынның бұ қорыт атағыр тұрырғы ұлықының күшіккен ол бұта. Сәтті оны сағығын сылдардырғы бұ сақарин телевинейті атағыр радиеті тұрырғыр әмес үнкен ұлған қылаттақ. Ол кентін кені үйлетен әме пенсия тақсан барын апшестілерін сағалабыды. Пенсия да байған барын олық үйлінгі қоқпалайды. Құрық нарық тұғыры үлелі, тұғыры жағая, кемері көмілігі, кеме қара сүбе берігеттер болады. Соның салғы бұн, үрін қар алғыға ден поэзия түлгеті ғорнайлығын бәрджігесті ағар ұтылында. Кейін тірәхін саға сірін автономиятын сүйіз сылғар ананар. Бұтығынан ұлыстағы корреспондент Белемне Абет материалы көрің. Сақа сенің сұрғаячыларын сойуғын бересі дәтілі Наталия Харлампиева көңіләхінінен. Икки сылғы бірді ғытылар поэзия түхілгеті, бұйыл Азербайджанттан, Кыргызстанттан, Казахстанттан, онны Россия ағыс национальной республикаларыттан, итенне Москваттан күнді ғылжыттыры түмті. Семен Петрович Данилов толбаста мұтқоғының строкатынан атта бұппыт. Благодать большого снега ден, сахалы үрінхар алғы ден аттақ. Әлжеті бұйыл мұнерға ұстықтарда ағаты. Тоғы дейті қаты бәғат білеғат тоғы ұстықтар балырын. Оны үрдінен беге өлжеттар бұтың ұрғытын ұлынан кәлбіттері үрдәғ. Үрілеғ сол ден мен бәлетәні текпе мағырауын. Я перевела книгу «Красного шамана» Платона Оюнского в 2019 году, и этот труд мне удался. И как его
внучка говорит, Платон Оинский не оставляет своих без награды. А вот вчера получила государственную награду. Я счастлива. Үрін қаралғы бейрділіктір саналарын, опыттарын атастағар әрі бол баққа, нұруаттар иккердаларын ағысы ғынығылары бөғыр күйір кен түйілгелері болар. Поэзия фестивалы жақчы солталақ, онына кейі бәйтін бұ искутын бұғыр көтінерігер, онына бұ нұруат солталақ дейін мен өйдейбін, олейін ұттан болан жон кейі күтін сүрін бі бағыр көтектақ болық бітті. Ғылжыттар мұтақтаға Фанасий Осипов онына ине бі Даниловтар музей галереяларын көрділер. Сәмен оны Сопрон Даниловтар мәңі таастырығар, себекке жүрбөтін ұрдылар, етеніне дұхобыныз кейінігер поэзия бүгінгі онына кәлер кәмге жылғатын ұрытыстылар. Адлена Тастырова, Еден Ғавицына, Михаил Мардовской Михоута, Горнай Бірджігістәх. Үйе Булуу лигер культура тәрелтелерин коллектива каачактыр мерини тутуу кемигер хайдах үлелии камсылорор. Валерия Золотарёва сюжета. Урут культура кинен өлеттерин эленен кытары ыксөлөлө һәр боллуктарына билген барыта куяр сетиминең WhatsApp, оны Zoom платформаларга эре болар. Эйилге үбрөдө агылан кагыгар күстәк белемне ни бола турар. Комус декаратыгар былырын колбура Джугус Кайтан, Комус Чуд, Виртуоз Мира, Барбара Степанова, Арчина, Никепсета Мит, Бу Зум, Нингу, Такамут, Мастер-класс Бердербипит, он на Ин Кутубтара, Оголар Давана, Уланда Джандар, он на Тухала, он на Надала, Виттен, Ханавупит. Биллерин курдук саңардыйр элән сағалабыт әдір специалистарға қамсык ұрыттан сылттан сағаламыт қачықтаған мерелері әлбәк мәхедері өскетті. Өскетін ұқуғайға илей тұтуған тәңге өктенен қамсаны ықтақ болықыны білігін онлық сатаммат. Были бы такие пандемия республиканская, какая была дюда, был он это мы так борово курдук, борово ланкур бепит, тяне такая там была, кемер интернет, мельто, кемер ты какой танкелер, он мэндети богато варта, он то бы был артурал он кагар би усоху кай, был он нанорот. До идурдунен бир неделе өрбүл күндер биллер ливитнен сибестен культура кинен өлеттере куярсет мегар араз биэрийлери онна мастер класстары белемнебиттер. Бу мен вышивкаларым таңлайды вышивкаден чапарах тиге халжабын. Бу кенни тигер саба тигилли биде көсте сохта. Маны крестиком курдук онна тиген барыбыт. Үйе Булуу улуунун культуратын үлеттере төхөдө каатчакта халмерелери бааларын хин син бир токтообокко үлелилер энникеге биге эреллегтер. Колонка хыгар элбек кылжыт үрөкөтөкелиге ден күйтөлөр. Валерия Золотарёва, Александр Адамов, Саха телевидениеде, Үйе Булуу. Манан бұл жастағы сақылы соның түміктүбін санитарнай эпидемиологическая ирдебелі тұтуға сылжың, әтенге болуң, кәлер береге көрсе қалер.